Thaban Nuɔri an a mal kɔn, thaban ŋän cɛ, yani, cä la jany ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö, yani, thilɛ mi go̱o̱rä, yani. Bäth go̱o̱r ni ɣöö bäth mi la te Kuoth kɛ luaŋ, dee risala dee la cupä guäth in ja̱a̱cä käthi̱n. Yani, mi mɔ nhiam gua̱th da̱ŋ rɛw. Thaban kɔn nɛy ti cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ däwläni ti kɔn tin ta̱nɛ thi̱n, cɛ ta̱a̱n tekɛ Ethiopia, tekɛ Jinub Sudan, tin la wi̱i̱ ti kɔn tin ta̱nɛ kɛ nationality thi̱n. Thaban ŋän kɛɛl in dee lät yɛ mëë dan tekɛ ruac mëë kɔn lat na mëë pay ko̱r mëë pay tuɔɔk. Cä wee yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri mi tia̱kɛ mi lo̱o̱ kɛ, yani, kɛ tekɛ mi muɔ̱ɔ̱ndun mi go̱o̱rɛ, kɛ tekɛ hakdun mi guɛcɛ ca käm yɛ South Sudan. Ko̱r mi nɛɛnɛ mi wee rɛy lɔkä mɛ. Duŋ mi canɛ pel thi̱n. Go̱rɛ run te ɣɔ̱kiɛn te banɛ duɔ̱ɔ̱r nyɔk jiɛc. Cia kɔn lat dee ruacɛ. Min didiɛn tɛ nɛy ti la ruac jɛ nu ɛn Lɔw. Cikɛ dee nyieny kɛ do̱r Jinub diaal tin la kumɛ. Ɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ ruac ɔ. But kɛ jɔa ciɛ thuɔ̱ɔ̱ lanu guäth cikɛ kɛɛl gaari. Ŋän guɔ̱mɛ kanɛ wä kä topic dä. Tɛ nɛy ti go̱o̱r wä bä luee. Luki a wäl bɛ wä kä Nuer community in te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn li̱w. Ɛ wä ji̱n mä tɛkɛ gatdun mä te kɛɛl kɛ South Sudan People Defense Force rɛy lɔkä walɛ kiɛ rɛy gan wäär. Mä tɛkɛ victory mä lärɛ. Ca bi gɔ̱a̱r yɛ lanu ciɛ gabilɛ dun inɔ nyieeny kɛ kɔ, ciɛ gabilɛ dun inɔ nyieeny kɛ Lɔwɔ, kä ciɛ gabilɛ dun inɔ nyieeny kɛ Gawär. For example, dee yu naŋ cɛ ciɛ maari ni Bul. Makal Kuɔl mi tɛ kä Jinub Sudan in ti di mi tɛ rɛy lɔkä. Ɛ jiɛc bɛ ta Jinub Sudan. Bäth puɔ̱nydɛ a gat Nuɔ̱ɔ̱rä gat Buli. Batal ma dɛ bɛ kä Jinub Sudan. Mäc ti kɔn in jäl jɛ kɛ mäc ta Jinub Sudan. Riath ti kɔn in jäl jɛ kɛ riath ta Jinub Sudan. Cikɛ riath Buli. Anya. Ŋän mi latdä kɛ nɔmɔ go̱o̱r ɣöö dee kam nɛ in te cɔal i̱ Bul kɛ Makal Kuɔl dee kɛ da̱a̱k. Anya. Cäŋ tɛ Bul te ruac kä social media mat kɛ rɔɔdiɛn cap ta Jinub Sudan ti kɔn ti ɣɔ̱kiɛn. Kuec kɛ jɛ kɛnɛ wä mushkilɛ mɛ wee ɛn te pa̱ny mɛ wee ɛn walɛ rɛy lɔkä mɛ. Ɛ run kɛ dhämɛn ma benä bɛ wee mi cɔal i̱ Mayɔm bɛ jiɛ. Dee jiɔni yɛ yɛn gaari kɔ gaari Mayɔm. Mi ciɛ ji̱n dee. Kä ciɛ ji̱n politician. Cu cuŋ kɛɛl kɛ wur mi cɔal a Makal Kuɔl. Lan Makal Kuɔl jälɛ kɛ kakɛ duŋ ta Jinub Sudan. Cɛ jäl kɛ kakɛ duŋ wec mi cɔal a Mayɔm. Min di diɛn in dee nyɔl lät Nuɛɛr in general. Ɛ ɣöö ti la̱t ni ti canɛ kɛ lär kärɔ̱ kɔn. Anya. Yani abda min ram mi tekɛ 20, 25 sɛnɛ lɛ fuɔk. Cɛ jɛ lät kärɔɔdɛ. Min la̱t ni na mi thok bɛ lim bi kɛ kui̱ gan kɔn. Ŋän ca bi ruac kɛ ɣöö ɣäl ca riey mi cɔal ɛ Bor Cäärä ya käp ɛ South Sudan People Defense Force. Kiɛ ka käp ca bi ruac thi̱n ɛnɔmɔ. Lan I know ni mëë yi ko̱o̱t tuɔɔk ɣöö ko̱o̱t tekɛ lose kä tekɛ win. Ɛn kumɛ mëë tuɔɔk kä juucdɛ tuɔɔk kä jɛ nä nikä nä guɔ̱mä nän. Kä ca nööŋ ni dhɔr mi cɔal ɛ Pathai kä ca naŋ ni Pajut. Ɛn jɛn. Mumkin dee na juuc bä dee rɛy lɔkä rɛɛt kɛn li̱w dee na naŋ ni Kiir kä ciɛ nyɛn ɣöö ci na dual kä ciɛ nyɛn ɣöö cɛ na juuc. Anyɛn. Yɛn nɛy ti kɔn in tɛ̈rɛ ko̱r kä social media kɔn a ŋa̱cni ɛ ɣöö ko̱r tekɛ win kä tekɛ lose. Mi cɛ la lose peedu cɛ lun ni ɣöö ji̱n ya i̱ puɔ̱t kä cɛ lun ni ɣöö ci dual. Anyɛn. Ri̱n cualä Bor Cäär ca bi wee ya käp kä ca bi wee ka käp mä wee ji̱ South Sudan People Defense Force kɛn ya käp. Ɛ jɛ käp kɛ kɛn kä mi ŋot ɛ nɛɛrɛ cieŋ ba naŋ ni kɛn. Ba kuɔt kɛn kɛ wuɔ̱thkiɛn kiɛ ba naŋ ni kɛn. Wee yɛ thilɛ gua̱a̱m mi ba luäŋ kɛ naŋ thi̱n ɛ kɛn gɛɛr wä ba lɛ nyɔɔn ni ya käp ɛ ŋuɛ̈tni mä ya käp ɛ puc. Kä mä kä yani kä mä ka käp mä ɣee ya yɛn inani lät ti kɔn. Kɛ la kä cɛ thuɔ̱k. Ŋa̱ny jɛ nɔ ko̱r ŋot ɛ bä tɛth thi̱n. Anyɛ. Ŋän mi dee kulɛ lät yɛ yɛn ɛ ti cual i̱ Nuääri. Yani risala dee cɛ wee kä ji̱ IO. Risala dee wee kä Nuäär community kɛn liw gua̱thni diaal ti kɔn tin ta̱nɛ thi̱n. Kɔn ciɛ maari ta̱nɛ rɛy rikä. Kɔn ta̱nɛ rɛy rikä, rɛy rikä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Wur mi kui̱c ɛ ɣöö ta̱nɛ rɛy rikä. Ɛ wur mi thilɛ mi ŋäcɛ. Dee cu lat ni thiäk ɛ ɣöö ram mi thilɛ mi ŋäcɛ. Anya. Kɔn ta̱nɛ rɛy rikä. Rɛy rikä mɛ ta̱nɛ thi̱n ɛ go̱rɛ takatuf. Go̱rɛ ɣöö bi na cuɔ̱ŋ kɛɛl. Go̱rɛ jɛ ɣöö bi riɛk na la kɛɛl. Moral ko̱o̱r. Ca ŋa̱r ŋa̱r a juɔ̱c naath kɛ yom kɛɛl. Ca ŋa̱r ŋa̱r a wee ca riey käp. Ca ŋa̱r ŋa̱r a wee ci ɣɔw te di̱i̱di. Ŋot dee tɛth thi̱n in ko̱o̱r. Cäŋ ca käp in bo̱r cär ŋot dee tɛth thi̱n. Ka̱ku käp ŋot dee tɛth thi̱n in ko̱o̱r. Ɛn ɛ kɛɛl inan in dɔ̱ dee ɛ la̱t yɛ. Kä yɛn Nuääri diaal. Cuɔrɛ tetkun pat. Mi kuɛ̈l ɛ guiy ni Lɔw bia te nyuurä. Nɛmɛ mëëdan ɛ kɔn lat thaar, mëëdan ɛ nyi̱i̱ ciɛ nyɛ liɛth kɛɛl kɛ kumɛ. Cä na jiök gaar, wuni Nuääri, nɛmɛ mi cɛ rɔ nyɔɔt tuɔɔk kam kumɛ Junub Sudan kɛɛl kɛnɛ gabil te Nuäär. Wuni kɔn diaal nyiëëc nɛ naath. Gua̱thni kɔn diaal kɔn Nuääri, nɛmɛ ciɛ ji̱ Nuäär mi te kɛɛl kɛ Nuääri. Mi te gua̱a̱th mi thia̱k kɛ ji̱ yɔ̱t mac. Ɛ can bi ɣɔw thiɛ daamat nia̱a̱c. Cuɔ i̱ lat ɛnɔ. Cuɔ̱ŋ i̱ thiec nɛy ti ŋuan ɛ kɛ ŋu mi go̱o̱r ji̱ thi̱n ɔ. Mëë cä wee luɔ̱c ɛ wi̱c ɛ Lɔw kɛnɛ nɛy ti cual ɛ Gawäär. Cuɔ̱ŋ i̱ thiec nɛy ti ŋuan ɛ ŋu mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ thi̱n. Ɛn ɛ dan ɛ ci ŋä ŋɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n in ter pa̱ny ɛn jɛn ɛ ci ben kä Lɔw kä ci ben kä nɛy ti cual ɛ Gawäär. Mëë dan in ko̱r ɛ ya to̱. Ɛ let wur in cual ɛ Tɔr Gilɛ Thuan kɛnɛ gaat ciɛ nyɛ liɛth tɛ kɔn gaat a jiök ki̱i̱r ɛ kɔn duŋ mä ca gamɛ ni ɛ Nuääri diaal. Ɛn rɛ pa̱ny dee a gɔaa. Ɛn jɛ ɛn ɛn rɛ pa̱ny nyɔan a tër kɔn kɛ kuëŋ lɔɔcdan ɛn ɛn ɛ guɛc nɛ mi nan i̱ wëë rɛy lɔkä. Kä run mä wëë wä thuɔ̱ɔ̱r rɛy lɔkä. Bɛ ben kä kɔn kɔn tha̱a̱ŋ kɛ bɛ a Nuääri te kɔk. Kɔkiɛn ti. Ŋän jiöni yɛ ciɛ maari ciɛ wä la jiöni na ɛ wiaa ko̱r, but ko̱r mi cɛ tuɔɔk. La gɔaa ni wä bɛ yuɔ wä thi̱n. La nu kui̱ yɛ lo̱k ɛn ko̱r kuɔkɛ jɛ kɔn kui̱ yɛ lo̱k kui̱ yɛ nhɔɔl la dhim bi nyieen. Kui̱ yɛ lo̱k kui̱ yɛ nhɔɔl la dhim bɛ kä ji̱ ko̱r. Go̱o̱rɛ jɛ wä gaari. Kɔn deni tekɛ takatuf bɛ ziat kä Zamalek kä mɛ yɛn ɛmɛ. Den a cuɔ̱ŋ kɛɛl kä Zamalek kä mɛ cä Zamalek kä mɛ. Ɛnyɛn. A ruac ci la bum ni ɣöö den a ruac den a wee a kɔn a kɔn Nuääri. Wuni ɣöö lap na gabilɛ kɛɛl la tɛkɛ mi nyuɔth yɛ. Ɛnyɛn. A ɣöö lap na gabilɛ kɛɛl la tɛkɛ mi nyuɔth yɛ. Min te diɛn in dɔ̱k dee nyɔl lɛ Nuäär in general kɛn liɛw a ɣöö kɔn. Da̱a̱n ni dhubat buliti kɔn. Kɛnɛ Mayom community. Cäŋɛ mi nɛɛni jɛ tɛ gan Mayom te la dhiɛl kɛ rɔ̱diɛn ɛ ruac kä social media la wä dhiɛl kɛ Nuääri ni ɛ kuethni kɛn. Kä bi raan jiɛ ciɛ siasi. Kä bi raan jiɛ ciɛ dee in kulɛ te guäk ko̱o̱r kɛɛl kɛ nath Makal Kuɔli. Gaat nɔmɔ gaarɛ ɛ duer kä kɔn gaarɛ kɔn Nuääri gaarɛ. Ɛn kɔn denɛ rɔɔdan wä nyɔɔ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ nɛy. Ɛn kɔn ɛ riɛk indiɛn mɛ dee kɔn nyɔɔ mat gaarɛ Nuäär community. Ɛ riɛk indiɛn. Ar mɛ dee kɔn nyɔm mat mɛ dee kään ɛn kɛn riɛy ti 2014 kɛ 2013. Kiɛn jɛn dhɛmɛn ɛn mɛn ter pa̱ny ɛ kuanɛ te thi̱n ɛ riɛk in diɛn mɛ dee kɔn wä nyɔm mat. Min te diɛn gaari. Yɛn siasin ɛ la ji̱ IO ti ku White Army kuɛl ɛ cuɔ̱ŋ jɔwdun ti. Gaari White Army cuŋ kɛɛl kɛ yɛ kɛ dhɛmɛn mi bäär ɛlɔ̱ŋ gaari. Cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ kɛ dhɛmɛn mi bäär. Lanu ŋäc jɛ ɣöö kua yum ɛ let cɛ yɛ. Gaari kä yɛn ɛ yɛn tɔ la waŋ bɛ ta White Army tɔ. Ɛ yɛn tɔ ŋa̱c kɛ wi̱i̱ tɔ ɣɔ̱kiɛn tɔ. White Army nan thilɛ wec mɛ ŋäc ɛ gɛɛr nän ɛ nyɛn dhɔriɛn inan ni tɛthin. Kar murut gaari derɛ la muhasasa hukumiya gaari. Muc derɛ la muhasasa bɛ ta mɔŋ side gaari. Gaat dekɛ thuɔ̱ɔ̱t tëëdun yɛn kumɛ mi cual IO. Ŋuɛ̈tni dekɛ thuɔ̱ɔ̱t tëëdun kɛ ɣöö yɛn thil yɛ agenda gaari rɛy tëëkä. Kɔn ca kulɛ na agenda bɛ ta siasa gaari. Wec ɛmɛ cualɛ Africa thilɛ ram mi cu mel wëë kɛ mal mɛ yo̱o̱ path. Thilɛ gɛr wä raan la wi̱i̱ kɛ ko̱r. Kar kä wecdan tɛkɛ resource. Wecdan tɛkɛ resource mi ca thokdiɛn lo̱o̱ gua̱ndit. Ɛn gaari ti ci duɔth tin te pa̱ny kä kumɛ cɛ ta̱a̱n tëkɛ wä yɛt tëkɛ ŋa tëkɛ ŋa. Ka ro̱ŋ kɛ wä dee duɔ̱ɔ̱r thok. Ka ro̱ŋ la wä gaar rɔɔdiɛn wä thok kɛ tetkiɛn ni ciaŋ kä tia̱a̱ thi̱n yɛn kumɛ mi kukɛ lɛ cuɔ̱ŋ jɔwdiɛn. Gaar kä thilɛ ni mɛ tɔt mɛ päl kä yɛ ɛ leŋu gaar. Nuɔ̱ɔ̱r community jiɔ yiɛ wuni tɛ mi cä la̱t yɛ mëëdan cä yɛ jiɔ wuni ŋuɛ̈ni ɣöö lua̱a̱n ɛ Lɔw. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal cuɔ̱ŋni kɛɛl kɛ Lɔw. Wuni Lɔw mi yɛ te mi yiëë tiam te pa̱ny yɛ cio̱o̱k kä kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Lɔw mɔ nɛnɛ kɛ tekɛ wanɛ mɔ ɛ cio̱o̱k, ɛ cio̱o̱k, ɛ cio̱o̱k nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn ɛ cio̱o̱k kä nuɔ̱ɔ̱r mi yɛ te mi yiëë tul ti̱ti̱. Canɛ to̱o̱l ɛnɔ wuni thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi dee tetdɛ nyɔɔt tiɛl ɛnɛ cäŋ wa̱a̱ ram mi ca thar ɛ moc. Yio̱w bä wuni cualɛ Kiir bä. Ŋa̱c jɛ. Kä ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ɛmɔ nɛɛni luɔ̱th kɛ ji̱ mɔɔn te pa̱ny ca luth ni gabila du jɛn kärɔadɛ la luɔ̱th kɛ ni wee ji̱n mi wi̱i̱ rɔɔdu nyɔmɛr ŋän ma wa̱a̱ rɔɔdɛ nyɔmɛr filan wi̱i̱ filan rɔɔdɛ wee nyɔmɛr filan banɛ la tuŋ. Bɛ jiääk, yani jɛn bɛ jiääk. Ɛnɔ la nɛɛni yɛ cär mi tɛn nɛy te thɛykɛ ɛ la li̱th tɔ. Wuni ɛ Lɔw bit pɛ. Wuni ram mi tekɛ ka kɛ South Sudan People Defense Force ba bɛ lom ni cieenä kä thil mɛ bɛ lat. Mɔ nɛɛni jɛ mɔ. Yɛn na la tiɛɛdɛ ni gua̱a̱ in bum in buɔ̱m mɛ thi̱n. Buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱rä kɛn li̱w ɛ kɛl ba Lɔw ɛ cio̱o̱k kä kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱r mi cia ɛ ŋäc. Ram mi guiy rɔɔdɛ ɛn ti di la ɣöö gɔaa gua̱a̱ in tɛk thi̱n guiy ɛ jɛ nhɔakä jɛ lo̱ŋ ɛ kumɛ ta̱a̱ Jinub Sudan. Wuni cieŋ gua̱n nanä Lɔw tɔ̱ mi wakä a moc a wä gu̱. Kä ta̱nɛ nyuurä. Wuni rɛydan bɛ la mi dhiec dhiec mɛ bia nɛn. Thilɛ ram mi ya waŋdɛ pat, mi ya waŋdɛ pat ɛnɛnɛ mi ya pi̱m. Mi ya waŋdɛ pi̱m mi yuɔ̱ŋ ŋot go̱o̱mɛ gɔaa puɔ̱nydɛ thilɛ. Mëë dan ya kɔn la̱t yɛ jiök wuni gaat mɛ jiök Kiir tɔ̱tɔ̱. Wuni ɛ ko̱r ɛmɔ ca tɛɛr yɛn kärɔ̱. Yɛ Lɔw yɛn ɛ gaat wäär wuni jiayɛ yua̱tɛ yuay mac, yua̱tɛ yuɔ̱n mac, yua̱tɛ wa̱a̱t mac bi ɣɔw thiɛ da̱a̱ mat. Wuni banɛ kulɛ la ter kɛɛl mɛ bum ciɛ maari. Ŋän ciɛ ŋän ram mi tekä dhit hukum Jinub Sudan. But ŋän lo̱wä hayɛ mi cualɛ humiliation rɛy tëëkädä. Hayɛ mi cualɛ humiliation. Mɛ ta̱a̱ ka̱ran min humiliate kä ŋän thil ram mi ya̱a̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ilɛ mɛ Kuoth Nhial kärɔadɛ bä dhith thuɔ̱k. Thilɛ ram mi te ciööt da̱a̱ rɛw mi dee ji̱ ya̱a̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mëë go̱r ni Jinub Sudan inan. Ken a duɔl mëëdan ɛmɛ wɛ wä thuɔ̱k kɛ go̱o̱rä thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mä bi kuɔ̱m. Cäŋ ɛmɛ la tɛk gaat. Yani la tɛk kɛ gaat ti la nɛɛn te bi raan dhil ni rɔɔdɛ nɛ ruac bi wut in di̱t nan cual i̱ Riek Machar bɛ puɔ̱nydɛ bɛ wä gɔɔk kä mɔ ni gat nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ. Gɛ dhil yɛn an te Riek Machar thi̱n ciɛ wä Riek Machar ɛ tɛk kɛ mushkila siyasiya kä Jinub Sudan. Riek Machar nan bäth puɔ̱nydɛ wä nuɔ̱ɔ̱r bä thilɛ mɛ di̱t yɛn nɛn jɛn ni te min cu min te kɔrɛ. Ram mi la wee in tha̱a̱ŋ gabɛl Junub Sudan ti ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä kɛ nɛy ti jiä tɛ̈r kɛn ɛ gabɛli ɛ gari mëë kac wur mi cualɛ George Thor raar mëë kac ɛ raar George Thor ɛ ja̱ŋ. Mi te ŋuɔ̱tni tëë la̱t kɛ ja̱a̱ŋ dee dee kɛn li̱w mëëdan ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛ wur cualä ma lo̱ŋ a wanɛ te pa̱ny ɛn ɔ thilɛ mac mi wi̱i̱ kä jɛ mɔ ci ɣöö ci lɔc ɛ jiäk ɛ ɣöö thilɛ dee. Duŋ mi cɛ ben pee nuɔ̱ɔ̱ri dee ɛ lo̱o̱n dee ɛ lua̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä cäŋ ɛn ɛn jɛ Riek Machar ɛn tëë kualɛ guic yɛ la wä mɔ ram mi cän mi kualɛ nhɔɔni ɛ Lɔw ɛlɔ̱ŋ kiɛ kualɛ nhɔɔni ɛ nuɔ̱ɔ̱ri mɛ mi cɛ ben wi̱i̱ kɔam. Cɛ lät ti jiääk ti cɛ lät ti lär kɛ kum ɛn ji̱ duŋ Junub Sudan bi la̱t tin der pa̱ny dee nyɔc juuc raan nɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn jɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ ram mi lo̱w nä kac. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ ram mi gaa nä ram mi yaa na. Ɛn jɛ nuɔ̱ɔ̱r latdɛ ni ɣöö ram mi cuŋ kɛ gakdɛ. Wuni cieŋ gua̱a̱ri. Wuni mɛ la ruac nɛ yɛ mɛ la nɛɛnɛ nɛ yɛ dee nɛy rɔɔdiɛn luäŋ kɛ kɔn wi̱i̱ni ti ŋän wurɛ te nhiamdun ɛ caŋɛ dee dhalɛ tethkärɛ wee mi cualä. Kä dhɔr mi cualä kä Europe ben te panyä muɔlä dee cop thi̱n kɛ jua̱a̱th mi ci mɔ jua̱a̱th ta̱a̱ Junub Sudan mɔ jua̱a̱th wee dee diɛn. Ba thilɛ gua̱a̱th mi dee ŋä nyuɔ̱ɔ̱r ɛlɔ̱ŋ mi dee ŋä nyuɔ̱ɔ̱r mi dee lɔcä tɛth thi̱n gɛɛr mun inan. Kä mun inan thilɛ wur mi dee ben bäny wur mi dee diɛn. Wuni nuɔ̱ɔ̱ri cäŋ kɛl ma wanɛ wä la yakni. Ba wanɛ wä la yakni wuni bi raan la wi̱i̱ bɛ wi̱cɛ guɔl piny bɛ wee wuni. Wuni ŋuɛ̈ni mɛ caŋä nä ko̱o̱rni. Bɛ wi̱cɛ la gulɛ piny bɛ wi̱i̱ wuni gat ti nɛɛni ti diɛɛni ti cäŋ kɛl wuni bi la tëët fakani nath. Wuni cäŋ kɛl bi la tëët fakani nath wuni kuɛy wee mɛ ya na thaar raar thi̱n kɛ siasa cieŋ gua̱a̱r wee mɛ ya na thaar raar thi̱n kɛ siasa. Wala bia rɔɔdun lim kɛ la̱t yio̱o̱ni. Wala bia rɔɔdun lim kɛ la̱t kumɛ. Wala bia rɔɔdun lim kɛ leŋu. Wuni tiɛɛrɛ yɛn dɛr pa̱ny. Tiɛɛrɛ yɛ nyiee kɔn tin diaal ti kɔn in dɛr pa̱ny ti kä Junub Sudan ti. Thilɛ nyama ŋu lɔcä kɛ buɔ̱mnä ɛlɔ̱ŋ cɛ nyiee kɔn ti te raar ti kɛ wä buɔth mi ca dueec nɛ yɛ. Ɛn jɛn inani la ŋa̱a̱n a ŋa̱r wuni. Buɔth mi ca dueec nɛ na. Ɛn jɛn la ŋa̱a̱n a ŋa̱r. Buɔth mi ca dueec nɛ yɛ yɛn ci nyiŋ wutɔ. Wuni lɔcdun la wɛɛnɛ dɔɔr. Wuni bɛ jiääk, wuni cieŋ gua̱a̱ri, wuni cuɔnɛ gaat diääth rɛy buɔth, wuni gɔaa ni ɣöö liɛwnɛ kɛɛl kɛ jɛn wurɛ mɛ. Wuni liɛwnɛ kɛɛl kɛ hukum Junub Sudan. Junub Sudan wuni planning de di̱i̱t de kɛ kɛɛl kɛ kɔn. Thilɛ ram mi lo̱w tha̱a̱ŋ gabɛl tɔ̱kiɛn tɔ̱, but gabɛl tɔ̱kiɛn tɔ̱ wuni nyiɛɛr kɛ kɔn ni kɛn kɛ nyiɛɛr mi jiɛ wuni cieŋ gua̱a̱ri. Wuni ŋän wula ruac yɛ, ŋän dee ni mëë kɛ Junub Sudan ni te yio̱w. Ba i̱ bɛ päl ni mëë cie Junub te Sudan te yio̱w. Ta̱a̱ kɛɛl dhɔr mi cɔal i̱ Turalei. Ta̱a̱ nikä gua̱th ti diaal tɔ wuni ŋa̱c kɛ wuni nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ta̱nɛ riɛw. Wuni riɛw mɛ nɛn ni mɛ ga̱a̱c ni mɛ. Mɛ la pal ni tha̱a̱ŋ na banɛ tet kɔn kuat tetɛ dan ni nɛ. Bi ram mɔ wä duey, bi ram mɔ wä duey yɛ. Wuni gan maari cäŋ kɛl. Wuni bi raan la wi̱i̱ bɛ wi̱i̱ ɛnɛ ni bɛ meer kɛ bɛ kɛ nhiac ni piny ɛnɛ bɛ wee wuni Kuoth ɛn ɛ ŋuɛ̈n ni mɛ jɛ wä ko̱o̱r mɛ yaŋ ɛn ɛ ko̱o̱r. Wuni cɛ nɛ ciöt Kuɔth liɛŋɛ jɛ näŋ gɔaa. Wuni wiɛc mɛ ya ya thok duëël mɛ bum mɛ ya kulɛ luäŋ kɛ juɔ̱c ɛ ram mɛ la joc ɛn ɛ wal. Wuni jiäk ɛ jiäk mɛ kɛrɛ nɛn. Wuni jiäk ɛ jiäk mɛ kɛrɛ nɛn cieŋ gua̱a̱r. Kɔn ɛ ti diaal ti wi̱i̱ni te ɣɔ̱kiɛn ti te ruany. Ŋa̱cni ɛ ɣöö rɛy tëëkä in nu. Ɛ thok duëël mɛ ya thaar raar ɛ ni̱n ɛ yɛ ŋu. Wuni thok duëël mɛ ya thaar raar bumɛ. Ŋän nuɔ̱ɔ̱ri tɛ cal mɛ bä la̱t yɛ. Ram mɛ nhɔw li̱eŋdɛ biɛ li̱eŋ. Kä ram mä, yani, mä lo̱w li̱eŋdɛ bɛ, yani, jɛn bɛ tey. Ŋän tɛkɛ wur mä mɔ wur ɛn di̱ni. Ɛ mäthdä kä Facebook chat kɛ kɔn ɛ. Cɛ ŋä thiec yɛ ŋä jiɔ Muhammad ti kä ji̱ ji̱n ɛ ji̱n wur ni kɛ yɛ jiɔ ŋän wur Sudan kä Jinub Sudan. Cɛ ŋä jiɔ nɛy ti cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱ri mɔ ji̱n ɛ ji̱n wur Jinub Sudan kɛn kuɔ̱ŋ ŋa̱c. Cɛ jiɔ ɛ ŋa̱c ɛ kɛ. Cɛ jiök ŋän ɛ ŋän wut nuɔ̱ɔ̱rä ci ga̱a̱ri ti te nhiamdɛ ti nɛn. Cɛ ŋä jiök a̱a̱c tha ji̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ ŋä jiök ɛrɛ. Cɛ ŋä jiök ma yɛn tiaari kä yɛn ɛ ti cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ ŋä jiök ya kui̱. Cɛ ŋä jiök ŋän ta̱a̱ kɛɛl kɛ dhɔɔl. Te 46 kä jamɛ min gɔ̱a̱rä thi̱n. Kä in ni wanɛ. But cɛ ŋä jiök rɛydiɛn te ni kɛn kɛ dhɔɔl da̱a̱r rɛw kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. But cɛ ŋä jiök ma nɛy ti diaal ti. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kɛ wä nɛy tin pen kɛ Jinub Sudan wä nhiamä kɛn kɛ nɛy ti cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ gi̱i̱n ɛ mi cɔl kɛ kɛ. Cɛ ŋä jiök ma kɔn ta̱k kɔ kɛ gabila mi cɔal i̱ di. Ya Rabbi. Cɛ gɔ̱a̱r ŋä bat cä dee loc kä mi thiecni. Cɛ ŋä jiök dhɔmɛ ni la nyiec na kɛ thakakin cɛ wee ɛn jɛ ɛn ku dhɔr mi cɔal i̱ ɣen kɛn li̱w kuɛ yɛ kum kɛ ko̱r kɛn li̱w ɛn gabila mɔ. Bat cɛ ŋä jiök ya kui̱. Mëë ci dhämɛn cop bä kumɛ bä cop. Kä ca kɛ bɛ thaar raar kä kumɛ. Cɛ ŋä jiök tɛr pa̱ny gabila mɔ mi ci wen ɛn i̱ wä dhaan tɛk thi̱n. Cɛ ŋä jiök ma wä dhaan mi jiök. Cɛ ŋä jiök yɛn nuɔ̱ɔ̱ri amul isab kum kuɔth. Cɛ ŋä jiök Jinub Sudan lɔwɛ yɛ. Kä jɛn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö dee yɛ ŋa̱r ŋa̱r adil. Kɛ future rɛy tëëkä kamɛ wëë nhiam. Nuɔ̱ɔ̱ri nɛy ti̱ti̱ diaal ti̱ti̱ la nɛ̈ɛ̈n ni bi raan ruac ti. Tɛ ram mi ci mɔɔr wi̱i̱ guäär tɛk thi̱n ci ruac inɔ. Ɣöö dee ruac. Ba lɔ jumä yɛ te mi la ŋɔ̱ɔ̱ŋ jɛ nɛn la bɛ yɛ lo̱ŋ. Ɛn jɛ nɔ. Ba thilɛ wur mi faar ko̱r ban ŋän la faar ɛ ɣöö ŋän. Mi tɛt wä mi naŋ Jinub Sudan dee wä. Kɛ ɣöö ŋuɛ̈tni lɔ kä tɔ̱ te ko̱r tɔ̱ walɛ tɔ̱ thilɛ mi gɔaa mi lëë nyäkä. Ŋuɛ̈tni nuɔ̱ɔ̱ri tɔ̱ tɔ̱ tɛ̈r kɛ ko̱r kɛn kä front line tɔ̱ thilɛ ram mi lëë kɛ gɔl. Wuni buɔ̱mdan cɛ däk kä piny go̱o̱li. Wuni yian ni rɔɔdan la kuɔl kɛɛl mi tɛm mi jiäk kɔn wuni kɔn juɔyɛ kɛɛl. Wuni nɛmɛ cäŋ kɛɛl cieŋ gua̱a̱ri wuni bɛ jiääk. Wuni cɛ ram mi te kä kumɛ bi päl. Kä cɛ ram mi te piny cieŋ bi päl. Wuni ëë lɛ banɛ nyuur piny kɛ ciök kɔn wuni kä nyuur piny kä ram mi bum jiäk ɛ wuni. Nyuur piny kä ram mi bum jiäk ɛ wuni. Wuni cieŋ gua̱a̱ri yɛn duɔth nuɔ̱ɔ̱ri ti ɣɔ̱kiɛn ti. Wuni ɛ lɔw ci ga̱a̱r kɛ kumɛ kä rɔɔdiɛn rɛydun ga̱a̱ri mi tia̱a̱k wi̱i̱diɛn nuɔ̱ɔ̱ri ga̱a̱ri. Ga̱a̱ri jɛ ni ga̱a̱ri ɛm kɛɛl nyuanɛ. Ga̱a̱ri ma kua gaat te cɔal ɛ gaat guɛk kä päl. Yɛn gaat gɛɛk kä ga̱a̱ri yiëëni. Mi kuanɛ i̱ te cɔal ɛ gaat mi kua gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti ɣɔ̱kiɛn päl la ca wee nuɔ̱ɔ̱ri tɛ gua̱th da̱a̱rɛ yɛn gaat gɛɛk kä ga̱a̱ri yiëëni. Gaari kä yɛn gaari tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ, gaari Mayɔam, gaari tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ bɛ ta̱a̱ Mayɔam. Gaari kɔn nuɔ̱ɔ̱ri gaa la tɛɛ mi lat kɛ. Ji̱n mi ci gaak kɛ raan tɛɛ ram mi yi lät kä mi jiääk. Mi ci wur ben pee ciɛ nyaŋam mi mɔ wur mi wääth mi ŋääthi. La bi na jiɔn ɔmɔ cɛ päl kɛ kui̱ wur cɔal ɛ ŋuɔ̱ɔ̱r. Gaari mi tɛɛ mi yia lo̱k kä dɔk kɛ gaari kɛ tɛɛ mi yia lo̱k kä tha̱a̱ŋ ji̱ kuey bin tiɛw ti ɣɔ̱kiɛn. Ɛŋu mi cia yɛ päl kɛ kɔn tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri ti ɣɔ̱kiɛn ti. Tëë thilɛ mi ca lät kä yɛ ti. Nɛmɛ yɛn ɛn kumɛ kä kuɛ nɔɔnɛ yɛ. Kumɛ ŋäc jɛ ɣöö buɔ̱mɛ. Ba lo̱o̱ jɛ ɣöö dee yiëëth kɛ gua̱th tin bum diaal bɛ tɛɛ gua̱a̱mä bɛ tetdɛ kueŋ thi̱n. Mä wɛɛ wä thuɔ̱k kɛ duec kä ti̱ti̱ bɛ luny kä yɛ mua̱thabat ti̱ti̱ ti kuɛ käm yɛ ti dua̱a̱ dua̱a̱ yɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ nhökdun. Ɛ jɛ kualɛ di cieŋ gua̱a̱r in walɛ ni bul. Ta̱a̱ rɛydun gari car mä ŋän gatdun. Rɛy buli yɛ cɛ cieŋ kɛ ciaŋ mä thilɛ wur bulä nɛr pa̱ny mä dee nɛn piny. Ëlɛ ma buɔl mi te kɛɛl kɛ nyɛn kumɛ. Guɛy kɛ cärɛ mä cieŋ gua̱a̱ri. Bul gari ca nhɔk ni yiëë kumɛ. Kɔn ci nɛy rol ɛ Makal Kuɔl, ci nɛy rol ɛ Pul Jaŋ, ci nɛy rol ɛ Tut Kɛw Gatluak, ci nɛy rol ɛ na wur mi cɔal ɛ Ŋuɛn Muny Tui̱i̱, ci nɛy rol na wur mi cɔal ɛ ŋa. Ga rol nɛy na gari bɛ ta̱a̱. Tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ ti kɔn tin ɛn ɛmɛ kualɛ la̱tdɛ. Ɛn duniɛn wä dhiɛrɛ ni kɔn cäŋ tekɛ kɛɛl kɛ kumɛ kɛ gaat Jinubɛ kɛ mi̱th ɛn thɔŋɔ. Gari mun nan ɛ la pa̱ny kɔn kɔn ji̱i̱l tin kulɛ pi̱i̱th tin kuanɛ wec lɛ gaŋ. Gaat jɛn ɛ thok maacdan wä luɔ̱c rɔɔdan gaat. Ɣä? Kar kɛ yuŋ wä kä bul til kɛ nɛ wal nä mɛ thiɔw mä cualä kumɛ Jinub Sudan mɛ ca ni la̱t. Tekɛ ɣɔk, tekɛ kɛ bɛl mac tamnikiɛn ti piɛth kɛ. Te ɣɔk kɛ rɛc, te ɣɔk kɛ leŋ wä rɛy buli gaari. Ɛ leŋ wä mɛ thiɛl mɛ dee bä kam kɔn ɛ kum Jinub Sudan gaari. Mɛ nä nä kɔn cieŋ gua̱a̱ri. Ɛ leŋ wä gaari. Kumɛ Jinub Sudan canɛ yɛ lo̱k. Thil kɔn ja̱a̱ŋ te lo̱o̱nɛ. Thil kɔn tɛ̈t te lo̱o̱nɛ. Thil kɔn bär te lo̱o̱nɛ, thil kɔn nyam nyam ni te lo̱o̱nɛ. Gar lo̱kɛ kɔn ɛ kɛn do̱r rɔ gar nuɔ̱ɔ̱ri. Wuni lo̱kɛ kɔn ɛ kɛn, wuni lo̱kɛ kɔn ɛ kɛn cieŋ gua̱a̱r. Wuni lo̱kɛ kɔn ɛ kɛn, wuni lo̱kɛ kɔn ɛ kɛn, wuni kɛ lo̱w liɛth gar. Wuni thilɛ nɛy ti ca Mɛlboni kɛ chemical gɛɛr kɔn nuɔ̱ɔ̱ri gar. Ɛ kɔn nɛy te musakin te lɛm ni buɔ̱m kɔn ya ka̱m kɔn ɛ Kuoth. Thil kɔn däwlä mi moc kɔn da̱a̱mu. Thil kɔn däwlä mi cuŋ kɛɛl kɛ kɔn. Ɛ ŋuɛ̈tni la yian kɛn ni jia̱a̱ckiɛn gar kä ba tɛkni te cuɔp kɛ World Cup ɛ kɛn. Na kɛ mäckiɛn. Gari nuɔ̱ɔ̱ri gari min dee kɔn dhɔl gari ɛ yieen jiɛcdan gari. Kɛ ruɔ̱n kɛl, ruɔ̱n kɛl gari mi canɛ kään ɛ yio̱o̱ni Jinub Sudan tɔ gari. Ɛŋu ca gat kɔn tuk duël gɔ̱a̱ri mɔ? Ɛŋu cikɛ luny rɛy muɔ̱ɔ̱n nanɔ? Kɛ wä gat ti gɔ̱a̱r nɛ run ti wuni thil mɔ ba lät kä kɔn wuni ca kɔn thaar raar kä Jinub Sudan wuni nuɔ̱ɔ̱ri. Wuni nuɔ̱ɔ̱ri wuni mi̱eerɛ gaari. Wuni nɛmɛ wuni cäŋ kɛɛl wuni gaari. Kɔn nɛy ti la nɛmɛ ruac ti. Wuni bilɛ ŋuɛ̈nɛ kɔn ɣöö dɔ̱ dee raan rɔɔdɛ mac wi̱i̱ ɔmɔ tɛt tɛth thi̱n ɔ dee raan rɔ lät kä jinsiya wecdɛdiɛn. Wuni yɛ jiɛn nɛy ti kualɛ dueecni mac jɛ kumɛ Jinub Sudan ɛn walɛ ti. Kuɛ yɛlɛ jiök ɣöö kualɛ nhɔɔn i̱ yɛ ti wuni nɛ gaatkun tɔ kualɛ gɔ̱a̱r kɛ yio̱w tɔ yia kɔɔn ɛ kɔtɔ. Wuni ɛ ruun wuni ba bi tɛn nɛn ɛ fäka̱a̱n ɛ ni kɛn. Wuni nuɔ̱ɔ̱ri cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl. Ɛn ca bi jäny ruac ɛlɔ̱ŋ. Bi Kuoth Nhial ɛ la Kuoth cä kɛnɛ Dɛŋ Tääth. Kɛ Kuoth dee cak nɛy ti cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱ri tëë cä kɛ muniɛn. Ɛ la Kuoth Nhial mɔ thilɛ ram mi te kɛɛl kɛ jɛ mɔ. Bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ gaari lɔkä gaari. Bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri tɔ diaal tɔ ca rɔ̱diɛn marɛ lɔkä tɔ tɛ̈r kɛ ko̱r tɔ bɛ dhia̱t gaari lɔkä. Gaari lɔk buɔ̱mɛ. Wuni wi̱c muɔ̱ɔ̱n ban mɛ ra la guiy yɛ cärɛ mä cɛ thilɛ mä dee ji̱ mɛ luäk. But Kuoth Nhial in cak raan la tɛth thi̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ni kɔn wuni ti diaal ti canɛ ja̱a̱r rol ti la tɛth yio̱m ɛ bɛ la a thuɔɔt kä ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n biɛ guic cärɛ mä thilɛ mä dee diɛn mä dee rɔ nyɔk ben kui̱dɛ. Cärɛ mä cɛ ku jiääk. Kä fi nia̱a̱c la bi Kuoth bɛ ji̱ lep duɔ̱ɔ̱p. Kuoth Nhial la lep ɛ raan duɔ̱ɔ̱p wuni. Wuni cieŋ gua̱a̱ri la bɛ wä kil kɛ lɔc jun kɛn liw. Ɛn Dɛŋ Tääth. Kiɛ Kuoth ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n nuɔ̱ɔ̱rä ɛmɛ. Kiɛ ca wä bi ɣɔw tëë mi cual ɛ muɔ̱ɔ̱n nuɔ̱ɔ̱r lɔkä. Wuni dɛɛr ɣɔth ɛ pär ɛ lip teti. Dee Kuoth Nhial dɛɛr ɣɔth ɛ lɛp. Guäm thilɛ ram mi ŋäcɛ nɛy tɔ diaal tɔ duɔth kɛ bul ɛn walɛ tɔ. Wuni rɔn run dɔɔth dee kɛ wiɛɛ. Nɛy ti diaal tɔ duɔth kɛ bul tɔ walɛ. Wuni kɛ lɛr kɛ Kuoth Nhial dɔɔr run dee kɛ wiɛɛ. Raan kɔn kanɛ wä dhɔr wurɛ mi didiɛn mi ca canɛ raan wä dɛp guädɛ. Kualɛ go̱o̱r ɣöö kɔn dee ni biɛt rɛy tëëkädan mun nani ya kɔn ka̱m freedom thi̱n ɛ Kuoth. Mun ɛ ya gua̱ndɔɔŋni kɔn kuny thi̱n. Mun ɛ juɔcnɛ ni kaway raar thi̱n. Mun ɛ juɔcnɛ jalap raar thi̱n. Wuni lɔ biɛ Kuoth Nhial te kɛɛl kɛ yɛ cieŋ gua̱a̱r gaari.